Guys, tata bye bye, tata bye bye. Tripura tata bye bye. Guys, rel phaikha, ani rel. O ani rel ko. Thangkhinai, tata bye bye. Ye mera bag hai. Good morning, haino hai lamsogo jotono no. Okay. So, time maya bagwi ang kono video rok slamna hwnmani se, slam se maliya. Hwnkhe kha khaio norok kaham tongmanya. So, ang bo kaham no. Hwnkhe ang tabuk Tripura yakarwi alka jaga thangwi tongo, Bangalore city o. Thangwi oro kisa berai wi phainai Bangalore ni halchal rok norok no ang je mansuk phunuknai. So, hwnkhe norok ani vlog no choyawi nai tongdi, tei tamo sanai. Dolongno yakar kwlang thangmani buphuru jani bo nogo sokphaino onek miss khainai, hwnkhe aswkno kok to kunu sajaknai kwrwi kha, emni ang rel bisingo tabuk kajak, hwnkhe tini no rel kao ang 7 tarikh o Ambassa o, hwnkhe tabuk chini mungno par wngya kho, hwnkhe so guys norok amswkno video no chajak khe like, comment, share khaina ta pokdi, aswkno hambai tei ani video no paithak jora nai tongdi. Ang boro boro sogwi tamo khai, omorok joto phunukgano update ri tongno, so aswkno hambai. Phung aimani kono kwlaiya kho bokhogo, omo cha kaisa jagani kwlaikha amswkno, hwnkhe kebo kwrwi seat o boring, omorok tongo duijon, ani saka masa tongo thujak, hwnkhe ang masa. Hwnkhe aswk seat kotorma mane tamo sanai bro, ayang Kumarghat Dharmanagar o thangkhe borok phaino saimanya o jaga rogo. Borok kwrwi hwnkhe doro twi thanai ang ani seat hwnkhe toi o jaga o 71 o jaga adjust khe ma tongnai bini bo 71 pho. Hwnkhe tabuk chwng Longtrai sokphaikha, Longtrai bukta o. Omo eko hakor bisingo kunu nukya. Hwnkhe aswkno guys, hwnkhe chwng ang tabuk bo Tripura o kho, Tripura par wngya kho chwng. Tai kisa thang ang kai Dipor o thang ang kai Dipor kasu glak hwnkhe no chwng Tripura par wng thanai. Tabuk hwnkhe SK Para and Monu, Ambassa to Monu, Monu sokpaina naikha. Hwnkhe oro thangkhe ang phunukgano, Monu sogwi man pore kunu jaga to bwthakya, directly Dharmanagar bwthaknai, Dharmanagar par wngkha khe ayango Assam phainai, hwnkhe no chini North Tripura par wngsinai. 3 din ma tongnai ang rel o, amoni update ang ri tongano. Tei Bangalore thangwi oro tamo khai khaiya, oboni update bo ang norokno ri tongnai. So, ani para tabuk lai sinai, so, tabuk khe ang, tabuk bai khe Bangalore second time thanai, thangwi tongo ta. Hwnkhe tabuk saichung ani logi kebo kwrwi, ang saichung se journey khai tongo tabuk. Hwnkhe ani para to dak lainai eko. Phunukgano ang station rok sokphaikha hwnkhe. Bahut miss khainai dolongno. O jaga rogo ang phaimani, beraimani, oho, tamo sanai, ekdom, mane, bwkha rok tamo jani hai wngo, mane, kok se sana rwngliya ang. So, norok bo saichung rok waisa wuisu journey khainai di, bwkha rok tamo jani hai wngo ta, kwlwi o, nervous wngo kisa. Hwnkhe dak Tripura ani tabuk sana thangkha, ani bwkha onek nervous wng tongo, tamo hwnai saichungni bagwi dak Tripura tongsa to, mane kisa tamo jani hai wng tongo, dak Tripura par wngkha hwnkhe tamo wngno, ayang to kotor kotor kunu nwng siya, rel o simi se 3 din ma tongnai, aboni bagwi bwkha rok kisa nervous wngo ta, hwnkhe second time ang tongo, ang kisa kirima hai bo wngo ta, hwnkhe eko tabuk chini Monu lama eko bridge malaikha, abo khe chini Monu nodi. Tabuk malainai eko. Eko abo khe chini lama, amo ayang nok thangmani ta. Hwnkhe Monu station malainai tabuk. So, hwnkhe aswkno tei thanda thanda ekdom para to sailab kwrwi, mane tini tamo nai kwchangmani ekdom winter season. Tabuk ayang thangkhe Bangalore thangkhe to aswk kwchang glak. Mane kwchang, kwchang glak. Tabuk actually rel o no aswk kwchang ya, mane bo tongla. AC tongla, aboni bagwi kwchang liya, eko chini Monu laikha. Bye bye Monu. Tata bye bye. Guys, guys, tabuk laikha, Dharmanagar laikha, tei Tripura no par wng sinai. Hwnkhe ang je morom simi twi phaimani, hwnkhe Dharmanagar se phai sijak phai o. Hwnkhe tabukno Dharmanagar lai truk, Dharmanagar lai kha hwnkhe tamo station malai, abo tamo sai maliya, naina naisinai. Hwnkhe tabuk amo Dharmanagar lai kha bo tei no chini Tripura lai khe no hwnkhe sinai, ayang da Assam se phai sinai. So, phai phuru kobong rok sani narwkjak liya, bag o thwi ma tong sio. Ani kunu se san narwkjak liya, omo rok ni se sani sumui ma tong sio pura. So guys, norok nugwi mankha na Assam ni chai bagan abo, hwnkhe onek naithotok. Chini Tripura ni border o phaikha hwnkhe yang ni Assam bai o phaikha hwnkhe, tamo hwnai Churaibari, Churaibari o gate o phaikha hwnkhe norok o cha bagan nuknai, onek kotor o cha bagan. Phai berainani muchung tongkha o cha bagan o ang. Onek naithotok jaga, mane ekdom pura plain hai wng tongo o jaga o. Ani tamo hwnai pura Assam ni awa rok tor bai mani, tor bai mani. Sailab kwrwi pura aswk naithotok. Oh my God. Ekdin Assam phainai beraina bagwi. Yango bo siyang kwchang kwchang hwnmani, yango kwchango siya rinani. Tabuk tamo hwnai phungni breakfast khaina ang, koita bajikha, 9, 9ta bajikha na. 9ta bajikha tabuk, breakfast khaimani pore hwnkha hwnkhe kuno mai naising naikha, mane phari phaino, phari phaino hwnwi mai sokpaiya, mane tabuk sokpaiya, dipor rogo sokpaiya no, list na phainai borok hwnkha hwnkhe tabuk o tamo toktwi bai birani, amo bwtwi birani bo saimanya khe thos thos khe kaisa 100 taka pho aswk dam pa nai phunukha na norokno naitongdi. Ko, obo se 100 taka pho, bwtwi birani bo jani bo wngkha. O, toktwi duita. Amo tamo birani obo. Thwi rok. Hwnkhe chai sigra nukho. Chamani pore malai phiyano. So guys, tamo na o birani taste kono phano kwrwi thokya, kisa phano kono phano thokya. Hwnkhe ang ba asli biryani rok se nai tongo. Amo tamo mai hai kormo kormo kono saimanya abo. Kisa phano kono taste kwrwi. Som boya, twi boya, abo hai wngkha hata hwnkha khe. Tai tamo khaina ba chana se nangnai bile, bai tong. Kono khaina kwrwi. Kisa phano thokya rel rogo, pai chasa ri abo hai. Toktwi bai biryani pho abo. Toktwi le duita mano. Tai pegana kong kai. Malai phiyano. Eko o jaga no ha kuwak mani, eko ha kuwak mani omono waisa, ko sakani kuwak mani, bomo jani se pogwi thangkha ang. Omo wngkha na je mote bobo. Omorok joto twi lomjak aphuru o season o, o somoio. Oma, oma, oma. Aswk khe naithok hinwi saimanya, pahar bo pahar. Pura pahar aswk khe kotor kotor, mane dak phano se guruk bai kho pahar. Aswk khe mar. O pahar no waisa kaklaiwi watwi sojon season phuru Haflong station bon wngwi lama kaklai sini rail off wngo. Obono Haflong no. Mane je sinai to sinai, je siya rok ni bagwi ta abo information. Ino horo Guwahati rok sogwi na. Amoni episode tini ni one wngnai part, hwnkhe khwnani episode two part wngnai. Hwnkhe amo Bangalore sogwi mani pore three part obo hai khe swnam thangse nang video. Tini nokha ang tini nino hor jora mane je Guwahati sogwi mani jora ang video phunuknai. Hwnkhe ayang o tamo hwnai thangkha hwnkhe khwna ta next day, next day pore hwnkhe ang tei kisa Tei chwng Guwahati o sogwi naikha, hwnkhe Guwahati o 6, soita, 6:30 rogo sogwi ano. Hwnkhe tak dipor jorani hwnkhe thuka, thuwa koi bwchakha, bwchamani pore ko khana sokphaikha. Singra chai sikana ko samosa. Hwnkhe omoni pore tei tamo Guwahati thangkha khe phunukgana, Guwahati ni ordek half, hwnkhe aboni pore ang video upload khai rwnai. Next episode ta sok khainai two part, naitongdi. Hwnkhe Guwahati ni najara rok kisa ang phunuk rwano norok baire thangwi, da hor wng thangkha, so aswkno. Guwahati, New Guwahati, oro sokphaikha, ba nok rok pura sera sera hapung hapung ekdom mar mar.